Mancor. Artèna orèng sè asambhung bân Rasulullah mesthè mancorong, bânnè manco-, Mancoreng. Reng. Sabhâligghâ orèng sè ta' ghellem sambhung atèna ka Rasulullah, tètènè. Ta' korangan orèng atèna enga' pasar. Nèka apolong. Nèka apolong ngebbhu. Coba tètènè kajhi bâng-sèbâng, pon. Ta' sè ka'emma bhâi nèka, pon. Kajhi bâng-sèbâng. Dhâ-padhâ andi' atè, tapè atèna bâdâ sè atèna enga' pasar. Èrè bâdâ, dendam bâdâ, emosi bâdâ, ta' omesan bâdâ. Dhunnya bâdâ, angkara bâdâ, sepèda bâdâ, terro mobil bâdâ, terro sepèda bâdâ. Atèna enga' pasar. Bilâ pon atè enga' pasar, taghâr tadâ' tolèsan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah è atèna, saporana atèna orèng ka'emma bhâi. Dinah tekka' mangghun è Arab, dinah tekka' mangghun è Madinah, tapè mon atèna tadâ' tolèsan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sèra'a bhâi orèngnga mesthè bhâkal enga' naraka atèna. Ta' andi' katennangan, ta' andi' cellep, ta' andi' tèra' mancorong, tapè justru dhâddhi atè sè mancoreng. Bilâ pon atèna apèsa ta' èkennengngè Muhammadur Rasulullah. Saka'ènto jhughân akal pèkkèr. Saka'ènto jhughân toju' mon apèsa bân Rasulullah. Rumah tangga sè apèsa bân Rasulullah. Harta sè apèsa bân Rasulullah. Pastè. Dhunnya akhèrat, mon toju'en apèsa bân Rasulullah, mella'en apèsa bân Rasulullah, tèngka'en apèsa bân Rasulullah, mesthè bhâkal dhâddhi mancoreng. Tapè sabhâligghâ sè asambhung bân Rasulullah, toju' èampèr, ampèrra dhâddhi majlis Rasulullah. Andi' rumah tangga, rumah tanggana èajhâk cinta asholawat ka Rasulullah. Andi' ana', ana'na èajhâk kaangghuy cinta ka Rasulullah. Andi' bhâlâ, bhâlâna èajhâk cinta ka Rasulullah. Andi' harta, hartana èajhâk cinta ka Rasulullah. Mon bâdâ orèng enga' nèka tarètan, mesthè mancorong. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Alhamdulillah, mangkèn nèka. Nèka tandhâ. Tandhâ nèka, moghâ bân taon nèka ètambâ sajân ghâghâ nèka. Amin. Ghi, nèka kan sabâb. Sabâb hadir Rasulullah nèka nampa' barokah, kanyalèndhâ'ân-kanyalèndhâ'ân, kaistimewaan-kaistimewaan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Nèka napa? Sè ètegghu' ghulâ nèka napa? Songko'. Songko'. Nèka. Sorban. Sorban. Bu-ibu ngangghuy napa ghânèka nyamana sè è attas? Sarung. Nèka napa nyamana? Sarung. Kassa' napa nyamana sè èkatoju'in kassa'? Musalla. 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 Secara pandangan syariat, secara pandangan syariat, kassa' musalla. Nèka songko', nèka sorban. Tapi secara pandangan hakikat, ini adalah nur keagungan Rasulullah. Ini adalah nur keagungan Rasulullah. Musalla ka'issa adalah nur keagungan Rasulullah. Lèngghina panjhennengngan semata-mata ini karena nur keagungan Rasulullah. Di mana-mana aku melihatmu, ya Rasul. Mata batinku sampai menembus ke mata dohirku melihat nurmu, ya Rasul. Ngolatè dâ' ka ro'omma ajunan, ya Rasul. Tadâ' na'-kana' kènè' nyèyom ka rèng seppo. Tadâ' sè nyamana ana' nyèyom tanangnga rèng seppo, mon ana' nèka ta' ollè nur Rasulullah. Tadâ' na'-kana' ngajhi, tadâ' Qur'an, tadâ' masjid, tadâ' musholla, tadâ' songko', tadâ' sarong. Tadâ' orèng ngormatè binèna orèng, tadâ' orèng ngormatè kaluwargana orèng, kalau ndak ada cahaya akhlak Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Malem mangkèn nèka ngormat jâgâ bulân hajâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, keluarga besar dari Majelis Raudhatul Muta'allimin ka'ènto, kaulâ ajunan panitia sadhâjâna sè noro' nyombhâng, sè noro' rèpot, sè noro' nolongin. Nèka kaulâ ngabâsè status Pak Wafi, nèka molaè dâri bâri' sibuk nangkèn nèka kaangghuy memeriahkan nèka. Moghâ sadhâjâ bu-ibu sè è dâpor ka'issa' sè nyèyappaghi berkat. Bhâlâ tangghâ nèka kabbhi salestarèna ngormat dâ' ka bulân kalahiran Rasulullah nèka, moghâ'â èparèngana barokah sè rajâ sareng Allah. Allahumma. Tello kalè bi barokatil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Afsus salam taslimu." Sebarkan salam taslimu, maka bhâkal salamet. Sebbhâr salam, insyaallah salamet. Artèna dâ' remma, tarètan. Assalam. Pabâdâ assalam. Pahadir assalam. Èampèr, pahadir assalam. Èsabâ, pahadir assalam. Èkalakowan, pahadir assalam. Sèra assalam nèka Allah sè aberri' Pasèra assalam ka'ènto, Allah sè aberri' salamet. Hadirkan Allah yang memberi selamat. Bapak, Ibu, Bu, ampèr dhâddhiyâghi majelis assalam. Èsabâ jasad alako, tapè atè, erroh, bâtèn tettep asambhung bân assalam. Asambhung lèbât istighfar, lèbât bismillah, lèbât hasbunallah, akadhi sè èbâca ghellâ'. Lèbât la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Pasambhung bân assalam. Otabâ ya Allah ya Salam, ya Allah ya Salam, ya Allah ya Salam, otabâ ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu. Mon pon bâdâ orèng èampèr asambhung bân assalam, èsabâ asambhung bân assalam, Bu, Ibu, cek-ngocek è dâpor, Bu. Bân awir, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nèka nyamana asambhung bân assalam. Pasèra orèng sè salalu asambhung bân assalam, maka warahmah, rahmat èkaollè, wa barkah, jhughân barokah èkaollè bân orèng sè ghellem otabâ andi' sambhungan istimewa dâ' ka assalam. Tapè mon bâdâ orèng mella' ta' asambhung ka Allah, mon pon tèngka ta' asambhung ka Allah, toju' ta' asambhung ka Allah, rumah tangga ta' asambhung ka Allah, pèssè ta' asambhung ka Allah, kalakowan ta' asambhung ka Allah, jhâ' ngarep warahmah wa barkah, jhâ' èarep ta' kèra noro' bunte', tarètan. Tapè sabhâligghâ mon pon bâdâ orèng ampèr dhâddhi masjid, sabâ dhâddhi masjid, kajhâjhâ'ân dhâddhi masjid, kasossa'an dhâddhi masjid. Sadhâjâ hal èdhâddhiyâghin masjid alias tempat asojud kaangghuy asambhung ka Allah. Warahmah wa barakah mestè noro' bunte' ka orèng ghânèka, tarètan. Rahmatta Allah noro' bunte', barokah dhâri Allah noro' bunte', partolongan dhâri Allah noro' bunte', kasaèan-kasaèan dhâri Allah noro' bunte' dâ' ka orèng sè errohna, atèna, pèkkèrra, bâtènna asambhung dâ' ka Assalam ghellâ'. Mon jasad, biarkan jasad bekerja. Biarkan jasad bâdâ è pasar, jhâ' tugassa jasad kaangghuy alako, kaangghuy nafkaè kaluwarga. Jasadda alako è pasar, è sabâ, è toko, è jhâlân. Itu jasad, tapi batinnya, errohna, hubungan batiniah, hubungan errohna, rassa sè bâdâ è dâlem abâ' sambhungngaghi dâ' ka Assalam kalabân istimewa. Insyaallah, rahmat, berkah, noro' bunte', tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Alhamdulillah. Sokkor ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Salli alaihi. Tarètan sè kaulâ cintaè, sokkor nèka bâdâ tello'. Pertama, ngakonè. Nomor dua, mojhi. Nomor tello', mabâli. Nèka hakèkatta sokkor. Sè pertama ghi' bhuru, napa? Ngakonè. Sadhâjâ paparèng sè dâpa' ka abâ', paparèng è langngè', paparèng è bhummè, paparèng dâ' ka kaulâ ajunan, dâri pasèra, tarètan? Dâri Allah. Kodhu ngayakinè jhâ' mon sadhâjâ paparèng sobung sè ta' dâri Allah, sakabbhiyânna dâri Allah. Nèka sè partama. Sè nomer dua, hakèkatta sokkor, mojhi. Èparèngè napa'a bhâi, èparèngè tatangghâ. Kaulâ bân panjhennengngan ta' toman onèng. Andi' tatangghâ enga' nèka, andi' tatangghâ enga' nèka, andi' tatangghâ model enga' nèka, ta' toman onèng. Karna Allah sè aparèng. Yakinè, Allah kasokan aberri' ka engko' tatangghâ model enga' rèya, model enga' rèya, model enga' rèya. Pojhi kabbhi. Sè ghâghâ' pojhi, sè lètèr pojhi, sè ngalem pojhi, sè cerrè' pojhi, sè tokang ngèco' pojhi, sè tokang ngoca'è pojhi. Conto, andi' 10 kanca. 10 kanca mon salalu èsennengngaghi terros, èpojhi terros. Lambat laun, samènggu, sabulân, sataon, sowarghâna abâ' bhâkal èpadhâteng sareng Allah lèbât 10 labâng kanca ghellâ'. Tapè sabhâligghâ, mon pon bâdâ orèng ta' ghellem asokkor, ta' ghellem mojhi, 10 kanca ghellâ' ècalè kabbhi. Sè celleng èkoca'è, sè obu'na mèra èkoca'è, ghi. Sè tokang paroca' èkoca'è, sè tokang ngèco' èkoca'è. Kabbhi èkoca'è 10 kanca ghellâ'. Karè adhântè' samènggu, sabulân, sataon, alamat labâng naraka èbukka' lèbât 10 kanca ghellâ'. Bismillahirrahmanirrahim. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Nèka dhâbuna Allah. Kaulâ cè' iyâ ghi Bâlina ka dhâbuna Allah. Cè' iyâ gitu. Ta' kèra meleset. Sedikit pun ta' kèra meleset dhâbuna Allah. Nèka Allah sè ajhânjhi, kaangghuy sèra'a bhâi sè ghellem asokkor, maka nè'mat, molja, dârâjhât bhâkal ètambâi dâ' ka orèng sè ghellem asokkor ghellâ'. Kaulâ ajunan andi' binè, sokkorè. Pojhi, tapè atas nama Pangèran. Andi' ana', pasenneng, pojhi. Akonè ghânèka dâri Allah. Andi' tatangghâ, pasenneng tatangghâna nèka kabbhi. Karna ghânèka labâng-labâng barokah, tarètan. Mon kaulâ bân panjhennengngan bencè dâ' ka labâng-labâng barokah, alamat barokah, rahmat, ridha, pertolongan dâri Allah bhâkal ètotop bân Allah. Mon kaulâ bân panjhennengngan ta' senneng dâ' ka labâng-labâng barokah ghellâ'. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Mon kaulâ bân ajunan pon ingkar, tatangghâ ècalè, èberri' nèka ècalè, èberri' bhungkana ghedhâng ta' omes, èberri' rambutan ta' omes, èberri' durin ta' omes, èberri' ojhân ta' omes, èberri' pao ta' omes. Tètènè, mon bâdâ orèng enga' nèka, ka sapè ta' omes, ka embi' ta' omes. Tètènè, mon. Ta' kèra mèlo labângnga barokah. Ta' kèra mèlo. Tapè pasenneng ghânèka kabbhi. Pasenneng èssèna alam ka'dinto, tapi dengan porsinya masing-masing. Pojhi èssèna alam nèka kabbhi, tapè dengan porsi masing-masing. Rumah tanggana orèng pasenneng, tapi dengan porsinya. Sapè pasenneng, tapi dengan porsinya. Kabhungka'an pasenneng, tapi dengan porsinya. Mon pon kabbhi èpojhi semata-mata karna Allah, nèka sè bhâkal nombuwâghi barokah-barokah dâ' ka kaulâ bân ajunan. Sè nomer tello', hakèkatta sokkor èngghi ka'dinto mabâli dâ' ka Allah.